ស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាជួបគ្នាម្ដងទៀតយើងចូលមកដល់មេរៀនទី2ហើយមេរៀនទី2នេះផងដែរគឺយើងនិយាយអំពី present simple ដែលខ្មែរយើងគេតែងតែហៅថាបច្ចុប្បន្នកាលធម្មតាដែលនៅក្នុងចំណុចទី1របស់យើងគឺយើងនិយាយអំពី present simple form គឺមានន័យថាទម្រង់នៃបច្ចុប្បន្នកាលធម្មតាដែលនៅក្នុងទម្រង់បច្ចុប្បន្នកាលធម្មតាយើងមានទម្រង់ positive sentence negative and question ទម្រង់ positive sentence subject plus verb add s ឬក៏ es plus object ឧទាហរណ៍នៅខាងក្រោម Romy loves to eat burgers Romy loves to eat burger Romy ចូលចិត្តញ៉ាំ burger ដែល Romy គឺជា subject verb add s ឬក៏ es to eat burger គឺជា object negative subject plus do ឬ does plus not plus verb plus object Romy does not love to eat burgers Romy មិនចូលចិត្តញ៉ាំ burger ទេ Romy subject do ឬក៏ does not love verb to eat burger គឺជា object question យើងគ្រាន់តែ do ឬក៏ does យកមកដាក់នៅពីមុខ subject plus verb plus object plus question mark ឧទាហរណ៍ Does Romy love to eat burger? Does Romy love to eat burger? តើ Romy ចូលចិត្តញ៉ាំ burger ទេយើងមកមើលតារាងនៅខាងនេះផងដែរតារាងនេះគឺមាន subject verb to be ហើយនិង contraction ដែលនៅក្នុងនេះមាន I you he she it គឺជា singular គឺជានាមឯកវចនៈដែល I connect ជាមួយ verb to be am I am ទៅជា am you connect ជាមួយ are you are ទៅជា you are he she it connect ជាមួយនឹង is គឺទៅ his she's ហើយនឹង its ឯនាម plural នាមពហុវចនៈគឺ you we និង they you we they យើង connect ជាមួយ are ទាំង3ទៅជា you are we are they are ចូលមកដល់ចំណុចខាងក្រោមនេះ in some statement like negative and question sentence we use do and does with the subject នៅក្នុងការនិយាយមួយចំនួនដូចជាប្រយោគអវិជ្ជមានហើយនិងប្រយោគសំណួរគឺគេតែងតែប្រើ do ហើយនិង does គឺជាប្រធានបទ use do and do not don't with the first person and third person subject for question statement and negative statement like I, we, you and they គឺយើងប្រើ do ហើយនឹង do not ឬក៏ don't នឹងជាមួយនឹងតួអង្គទី1និងតួអង្គទី3ដែលយើងហៅថា first person and third person ហ្នឹងនៅក្នុងប្រយោគសំណួរហើយនិងប្រយោគបដិសេធដែលនៅក្នុងនោះមាន I, we, you and they ចូលមកដល់បន្ទាប់ទៀត Similarly, use does and does not ឬក៏ doesn't with he, she and it គឺស្រដៀងគ្នាដែរយើងប្រើ does ហើយ does not ឬក៏ doesn't នឹងជាមួយនឹងពាក្យ he, she ហើយនឹង it ឧទាហរណ៍នៅខាងក្រោមទាំងស្រាប់ទាំងខាងលើមកហ្នឹងទី1 he plays the piano he plays the piano គឺមានន័យថាគាត់លេង piano សម្រាប់ positive sentence ហើយ negative វិញ he does not play the piano he does not play the piano កន្លែង negative sentence នេះគឺយើងមិនចាំបាច់បន្ថែម s នៅពីក្រោយ verb ទេគឺមានន័យថាគាត់មិនមែនលេង piano ទេទី3 does he play the piano Does he play the piano នេះគឺជាទម្រង់សំណួរតើគាត់លេង piano ទេដូចគ្នានឹងទម្រង់ negative ដែរ
គឺ play កន្លែងនេះគឺយើងមិនចាំបាច់ដាក់បន្ថែម s ទេចូលមកដល់ទី 4 we product biogas from manure we product biogas from manure គឺទម្រង់ស្របពួកយើងផលិតឧស្ម័នពីលាមកសត្វទី 5 we do not product biogas from manure ពួកយើងមិនមែនផលិតជីវឧស្ម័នពីលាមកសត្វទេ do we product biogas from manure មានន័យថាតើយើងផលិតជីវឧស្ម័នពីលាមកសត្វមែនទេទី 7 ដល់ I come from Paris I come from Paris សម្រាប់ positive sentence ខ្ញុំមកពីប៉ារីស negative sentence I do not come to Paris I do not come to Paris មានន័យថាខ្ញុំមិនមែនមកពីប៉ារីសទេទី 9 Do I come to Paris Do I come to Paris តើខ្ញុំមកពីប៉ារីសមែនទេដល់ចំណុចទី 2 យើងនិយាយពី meanings of present simple meaning of present simple អត្ថន័យរបស់បច្ចុប្បន្នកាលធម្មតាទី 1 we use the present simple when something is generally or always true ពួកយើងប្រើ present simple នៅពេលដែលអ្វីមួយជាទូទៅឬក៏តែងតែវាជាការពិតឧទាហរណ៍ខាងក្រោមនេះIt snow in winter here. It snow in winter here. នៅទីនេះមានព្រិលធ្លាក់នៅរដូវធ្លាក់ខ្យល់ទី 2 The next use is for habit or things that we do regularly. We often use adverbs such as often, always, and sometimes. In this case, as well as expression like every Sunday or twice a month ការប្រើប្រាស់បន្ទាប់ហ្នឹងគឺប្រើសម្រាប់ជាទម្លាប់ឬក៏កិច្ចការដែលយើងធ្វើជាប្រចាំយើងតែងតែប្រើគុណនាមដូចជាពាក្យថាញឹកញាប់តែងតែឬក៏ពេលខ្លះជាដើមនៅក្នុងករណីនេះផងដែរគឺយើងអាចប្រើជាកន្សោមបានរបៀបថាដូចយើងប្រើពាក្យជារៀងរាល់អាទិត្យឬក៏2ដងក្នុងមួយខែអីជាដើមហ្នឹងឧទាហរណ៍ខាងក្រោមនេះ Do you smoke Do you smoke តើអ្នកជក់បារីទេទី 2 នេះ I play tennis every Tuesday I play tennis every Tuesday ខ្ញុំលេងកីឡាវាយកូនបាល់ជារៀងរាល់ថ្ងៃអង្គារទី 3 I don't travel very oftenគឺមានន័យថាខ្ញុំមិនធ្វើដំណើរជាញឹកញាប់ទេទី 3 We use the simple present tense when an action is happening right now or when it's happened regularly ពួកយើងតែងតែប្រើ present simple ហ្នឹងគឺនៅពេលដែលសកម្មភាពកំពុងតែកើតឡើងនៅពេលនេះឬក៏នៅពេលដែលវាកើតឡើងជាទៀងទាត់ឧទាហរណ៍នៅខាងក្រោម I feel great ខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាល្អណាស់ It means that I feeling great ឥឡូវហ្នឹងខ្ញុំកំពុងតែមានអារម្មណ៍ល្អណាស់ Note កត់ចំណាំ In the present simple most regular verbs use the root form except in the third person singular which ends in s present simple គឺភាគច្រើនកិរិយាសព្ទគឺច្រើនកិរិយាសព្ទធម្មតាហ្នឹងយើងប្រើជាទម្រង់ដើមឯលើកលែងតែនៅក្នុងឯកវចនៈបុគ្គលទី 3 គឺ third person ហ្នឹងគឺយើងត្រូវតែបញ្ចប់វាដោយ s ឧទាហរណ៍ first person singular I write ខ្ញុំសរសេរ I write គឺយើងអត់ថែម s នៅ verb ទេ write ហ្នឹង second person singular you write អ្នកសរសេរ write គឺអត់ថែម s ទេ third person singular he she it writes third person singular គឺយើងត្រូវតែថែម s នៅពីមុខ word for a few words in third person singular ends with es instead
of s. Typically, there's a word or whose root from ends in o, ch, sh, th, ws, gh, or z. សម្រាប់កិរិយាសព្ទមួយចំនួនហ្នឹងសម្រាប់third person singular ហ្នឹងគឺបញ្ចប់ដោយ es ត្រូវបញ្ចប់ដោយ es ជំនួសដោយ s វិញជាធម្មតាកិរិយាសព្ទទាំងនោះដែលវាបញ្ចប់ដោយអក្សរ o, ch, sh, th, ws, gh ឬក៏ z ឧទាហរណ៍ពាក្យ go គឺបញ្ចប់ដោយ o. So, no first person singular I go ធម្មតា second person singular you go ធម្មតាដែរ third person singular he, she, it goes he, she, it goes គាត់នាងឬក៏វាទៅគឺយើងបន្ថែម es នៅពីមុខ go ហ្នឹងទី3យើងដល់ចំណុច practice ទាំងអស់គ្នា Practice the present simple. Practice the present simple. And what be បច្ចុប្បន្នកាលធម្មតា Complete the sentence using the following verb cast, connect, drink, leave, open, speak, take. ទី1 Sarah blah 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 German very well. Sarah blah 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 German very well. តើយើងត្រូវដាក់ពាក្យណាហើយយើងត្រូវប្រើប្រាស់វាយ៉ាងម៉េចបងប្អូនទាំងអស់គ្នាសូមអនុវត្តទាំងអស់គ្នាខ្ញុំសង្ឃឹមថាបងប្អូនទាំងអស់គ្នានឹងយល់ពីអ្វីដែលខ្ញុំបានបញ្យល់នៅខាងលើនេះផងដែរ So ទី1យើង speaks Sarah speaks German very well គឺមានន័យថា Sarah និយាយភាសាអាល្លឺម៉ង់បានយ៉ាងល្អ Sarah គឺជា third person singular so នៅពីមុខ speak យើងត្រូវតែបន្ថែមពីអក្សរ s ទី2 I don't often blah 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 coffee I don't often blah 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 coffee តើយើងនឹងបំពេញពីអីគេតោះធ្វើទាំងអស់គ្នា I don't often drink coffee I don't often drink coffee មានន័យថាខ្ញុំមិនផឹកកាហ្វេញឹកញាប់ពេកទេទី3 The gym blah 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 at 7:30 every morning The gym blah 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 at 7:30 every morning តើយើងគួរតែបំពេញពីអីគេ opens The gym opens at 7:30 every morning កន្លែងហាត់ប្រាណតែងតែបើកនៅម៉ោង 7 កន្លះព្រឹកទី4 bad driving blah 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 many accident bad driving blah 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 many accident យើងដាក់ case bad driving case many accident ការបើកបរគឺអាក្រក់ណាស់វាអាចបង្កឲ្យមានគ្រោះថ្នាក់ជាច្រើនទី5 my parents blah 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 in a very small apartment my parents blah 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 in a very small apartment តើយើងគួរបំពេញអីគេយើងបំពេញពាក្យ live my parents live in a small apartment ឪពុកម្ដាយរបស់ខ្ញុំរស់នៅ apartment តូចមួយទី6 the Olympic Games blah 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 plays every 4 years the Olympic Games blah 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 plays every 4 years យើងបំពេញពាក្យ take the Olympic Games take place every 4 years គឺមានន័យថាកីឡាអូឡ িম্প ិកតែងតែកើតឡើងនៅពេល4ឆ្នាំម្ដងទី7 the Panama Canals blah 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 the Atlantic and Pacific Ocean so កន្លែងនេះពាក្យចុងក្រោយយើងដាក់ពាក្យ connects the Panama Canal connects the Atlantic and Pacific Ocean បន្លាយប៉ាណាម៉ាគឺតភ្ជាប់ទៅនឹងមហាសមុទ្រអាត្លង់តិកហើយនិងមហាសមុទ្រ Pacific អរគុណអ្នកទាំងអស់គ្នាសម្រាប់ការតាមដានទស្សនាវីដេអូមួយនេះ